saber si sufrís bruxismo? El paciente cuando le avisas que lo vas a filmar. Bueno, acá estamos con mi paciente Fausto, que vamos a aplicar toxina botulínica, es decir, Botox, en nuestros maceteros y temporales. ¿Qué es lo que hace el Botox en esta zona? Relaja los músculos. ¿Para qué? Para tratar el bruxismo. Acá les voy a mostrar un poquito de lo que es la marcación. ¿Cómo identificamos al macetero? Fau, mordé. Aflojá, mordemos. Vemos cómo tenemos una hiperactividad del macetero. Vamos ahí, muy bien. Vamos con el primer punto. ¿Y molestó mucho? Y miren la diferencia, que de este lado el macetero tiene mucha más fuerza que de este. Vemos que acá se nota, pero no tanto como del otro lado. ¿Cómo fue? Bien. ¿Molesta algo? No. Impecable.